Nyob zoo, kuv yuav los hais ob peb zaj neej neeg ntawm no rau peb mloog. Los ntawm ib tug niam tsev, nws hais li no: Kuv txiv yug kuv tau tag lub neej txoj sia. Kuv yog tus ntxhais uas mus yuav txiv nyob txawv nroog. Kuv cov niam laus thiab niam hluas lawv yuav txiv hauv zos. Kuv tus txiv wb tuaj hnub Friday, ces wb nyob ib hmos. Txog kiag Saturday night ces wb nyob ib tag hmo. Thaum no wb sab lawm thiab ces kuv hais rau kuv niam hais tias vauv wb mus pw tom neb tsev ib ob xuab moos wb mam rov qab tuaj. Ces kuv niam muab kuv niam tus key rau wb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob apartment. Lub apartment ntawm no nws muaj ob hoob pw. Ces no kuv niam lub txaj thiab lub txaj uas seem no ob lub qhov rooj sib ntsia ntsoov ntsoov. Muaj ib lub teeb taws ntawm hallway thiab. Wb los pw ces twb tsis muaj leej twg nyob tsev li lawm, wb ob leeg xwb. Lub txaj kuv tus txiv wb mus pw ces no lawv muab thawb ti nkaus rau phab ntsa rau sab laug lawm. Ces lub qhov rooj nyob puag nram wb ko taw txaj nyob rau sab xis. Ces lub teeb ntawm hallway ces yeej ntsa vus tuaj rau wb. Ib txwm kuv mus saib kuv niam thiab kuv txiv kuv yeej tsis pw tom ntug txaj. Ua cas hmo no wb los pw kuv los pw tom ntug txaj. Ib txwm wb yeej muab lub qhov rooj kaw, ua cas hmo ntawd wb ho los pw es lub nyuag qhov rooj qhib lug thiab. Kuv pw kiag ib nyuag pliag xwb ces ua cas kuv cia li ua npau suav. Kuv npau suav hais tias kuv tseem pw qhov chaw qub. Lub sij hawm qub tsaus ntuj nti, muaj lub teeb ntawm hallway. Ua cas kuv pom hais tias muaj ib tug duab uas yog ib tug shadow loj loj siab siab, lub taub hau yeej ti nkaus lub ceiling lawm. Ces nws sawv ntseg ntsees ntawm lub qhov rooj ntsia ntsoov tuaj rau kuv. Tab sis kuv tsis ntshai li, kuv tsis hnov ntshai. Ces no tus duab ntawm no los ntawm kuv. Ua li hais kuv lub qhov rooj txaj ces nyob puag nram kuv sab ko taw txaj, nyob puag phab ntsa sab xis. Ces nws los puag nram kuv ko taw los. Ces nws los txog ntawm kuv ces no kuv yeej ntsia ntsoov nws los. Nws dub nciab xwb, nws yeej tsis muaj qhov muag li. Just a black, dark figure. Ces no nws los diaj kuv. Nws lub suab zoo nkaus li kuv tus me nus lub, kuv muaj ib tug nus xwb. Ces nws hu kuv ob zaug kiag ces kuv tsim dheev los. Thaum kuv tsim dheev los kuv pw ua ntsais tig rau sab laug. Ces no kuv mam tig cev mus rau sab xis, mam ntsia pem kuv lub ko taw txaj rau ntawm lub qhov rooj. Lub nyuag qhov rooj qhib lug, tsis muaj dab tsi, ces kuv rov mus pw lawm. Tom qab no kuv mam qhia cov xwm txheej no rau kuv niam thiab kuv cov niam hluas niam laus. Tej zaum kuv txiv los saib kuv ua zaum kawg xwb. Kuv txiv yawg nws tau tag lub neej txoj sia. Lub Monday morning xwb ces peb twb coj txiv mus zais lawm. Zais tag ces peb los tsev. Hmo ntawd tsaus ntuj ces kuv tus txiv wb muab wb cov me nyuam coj mus pw. Kuv tus txiv sab sab thiab ces nws twb xub pw ua ntej lawm. Kuv yog tus pw lawv qab vim hais tias kuv tseem txhuam hniav. Kuv twb tsis kaw kuv lub qhov rooj hoob nab, kuv muab qos rau xwb. Kuv txhuam hniav tag xwb ces kuv yaug kiag kuv lub qhov ncauj. Kuv hnov kiag tib neeg nyiav. Kuv muab dej tua ces kuv mloog, tsis hnov dab tsi. Kuv xav tias nyob tej zaum yog kuv cov me nyuam xwb. Ces kuv rov qab yaug qhov ncauj dua. Ces kuv rov qab hnov tib neeg nyiav dua. Tam sim no ces ob peb tug nyiav lawm ces lawv nyiav nrov nrov ces kuv ntshai. Kuv muab dej tua ces kuv khiav ceev mus rau ntawm kuv tus txiv. Kuv tus txiv tsaug zog qab qaug nyos ces kuv yeej paub hais tias tsis yog nws. Kuv yeej paub hais tias kuv tus txiv tsis txawj nyiav, los kuv yuav tsum noog nws es kuv lub siab thiaj kaj. Kuv hais rau nws hais tias, koj txiv, puas yog koj nyiam los puas yog me nyuam qw? Nws hais tias, peb tsaug zog tag lawm tsis muaj leej twg qw. Tag kis xwb ces kuv nrog niam pog tham hais tias kuv hnov tib neeg nyiav coob coob li ntawd. Niam pog hais tias, nyab, koj twb tsis tau txiav koj txoj hlua liab liab es khi ntawm koj sab tes, Thaum peb nyob tom tsev txias lawv khi rau peb, koj twb tsis tau muab txiav pov tseg, koj thiaj li hnov cov suab nyiav. Kuv muab txoj hlua liab liab txiav pov tseg lawm. Ces niam pog hais tias kom lub weekend yuav tuaj no peb mus saib txiv yawg lub tsev. Lub sij hawm no kuv muaj ib tug me nyuam 6 lub hlis. Txog hnub Saturday ces kuv tus txiv hais tias kom peb mus rau pem niam pog lub tsev es peb yuav mus saib txiv lub ntxa. Ces kuv hais tias kuv tsis mus, vim wb muaj tus me nyuam me me ces wb yuav nyob hauv tsev xwb. Nws hais tias kom wb cia li npaj es wb cia li mus xwb. Yog kuv tsis mus ces kuv yog ib tug neeg phem. Ces no kuv los npaj wb cov me nyuam ces no kuv thiab kuv tus txiv wb mus txog pem niam pog lub tsev. Peb nyob hauv tsev tos txhua leej txhua tus tuaj txog ces peb mam sawv daws mus ua ke. Lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas los los snow thiab ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias kuv tsis xav coj tus me ab me me no mus mus los los rau lub caij ntuj no. Kuv tus baby twb tsaug tsaug zog lawm ces kuv thiab nws nyob. Kuv tus txiv hais tias ua li. Ua cas thaum kuv tus txiv thiab niam pog lawv sawv daws sawv kev yuav mus xwb, ces kuv pib tsis tau luag. Kuv hais rau kuv tus txiv hais tias koj txiv, koj cia wb tus me tub muaj 5 lub xyoos nrog kuv nyob kuv tsis tau luag. Ces ib txwm kuv yeej tsis zoo li no li. Ho kuv tus txiv los tsis ntseeg dab tsi thiab ces nws hais tias kom kuv tsis txhob dag dag, nws yuav coj wb tus tub mus saib yawg. Kuv hnov kuv niam pog nthe nthe kuv tus kwv yau hais tias kom nws npaj es mus thiab. Kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd lub tsev muaj ob lub hoob chaw nyob, ces kuv zaum lub hoob chaw nyob nyob tom kawg nrog kuv tus baby uas pw ntawm sofa. Ces kuv pheej zaum tod zov nws ces kuv tsis paub hais tias kuv tus kwv yau mus los tsis mus. Ua cas lawv mus ntsiag zog xwb ces kuv pib tsis tau luag. Tab sis kuv pheej muab kuv lub foos seb mus seb los. Lawv nyuam qhuav kaw qhov rooj li ob peb second xwb, mus rau 1 nas this xwb ces no kuv twb hnov tib neeg taug kev. Ces kuv hu kuv tus kwv lub npe seb puas yog nws nyob hauv tsev, rau qhov puag ta lawv sib sib nthe es puas yog nws tsis mus. Ces kuv hu hu tsis muaj leej twg teb, ces kuv kav liam thiab. Kuv xav hais tias nyob tej zaum kuv ua sab ntsej xwb. Ces kuv rov nyo nyem rau kuv lub foos. Ua cas kuv nyuam qhuav ntsia kuv lub foos ib nyuag pliag xwb, kuv rov qab hnov sab ko taw ntawd taug kev dua. Ces o, kuv tsis tau luag li lauj. Nws rau slipper, li thaum kuv txiv yawg nyob es nws rau slipper. Thaum koj rau slipper li ntawd es koj taug kev rau hardwood floor ces nws yeej nrov nrov. Ces kuv ntshai, ces kuv xav kiag hais tias ua, taug kev ntev npaum no ces nws yeej los txog kuv lawm. Lub tsev no me me xwb, koj taug kev npaum ntawd ces koj yeej los txog kuv lawm. Ces o, kuv tsis tau luag ces kuv quaj zuj zus lawm xwb. Kuv yuav nqa kuv tus me ab tsaug tsaug zog tawm kiag sab nraum zoov es mus nyob tom neighbor. Los nag thiab los snow sib xyaw daws, ua kev nplua nplua thiab ntub ntub. Ces kuv tsis zoo nqa kuv tus me ab khiav. Kuv khiav mus txog neighbor es kuv yuav mus hais li cas rau neighbor? Kuv yeej paub tias lawv yuav tsis ntseeg kuv. Ces kuv yeej mus tsis tau thiab vim hais tias nplua nplua thiab los los nag los snow ua ke. Lub chaw nyob uas kuv tus me ab wb nyob no yog lub chaw nyob ntsia ntsoov rau lub backyard. Ces kuj muaj ib lub qhov rooj tawm rau sab nraum zoov. Kuv ntshai dhau lawm ces kuv tawm plaws rau lub qhov rooj sab nraud. Lub qhov rooj no nws muaj ob lub, ib lub yog lub qhov rooj ntoo uas yus xauv tau hauv tsev, ho ib lub yog qhov rooj hlau uas koj xauv rau sab nraum zoov. Kuv muab lub qhov rooj ntoo cuab qhib lug, ces kuv tus me ab pw ntawm lub sofa ntsia ntsoov tuaj rau kuv. Ho kuv muab lub qhov rooj hlau muab kaw lawm thiab ces kuv nyob sab nraud ntsia ntsoov tuaj xwb. Ces kuv ntsia ntsoov hais tias tsam peb nws tshwm plaws, ces kuv yuav nthe hlo kom nws khiav es kuv mam mus coj kuv tus me ab. Tab sis yog nws tsis tshwm no los kav liam kuv tus me ab nws pw nws ntawd. Vim hais tias lub suab taug kev ntawm no nws taug kev yeej tsis txawj tshwm li. Ces kuv ntseeg tau hais tias nyob tej zaum nws tsis tshwm thiab. Ces kuv nyob sab nraum no ntsia ntsoov tuaj rau kuv tus me ab. Kuv nyob li ib pliag xwb ces kuv tus txiv lawv twb los lawm. Kuv tus txiv los ces kuv tsis zoo hais dab tsi rau nws thiab. Wb los txog tsev kuv mam qhia rau nws hais tias kuv ntsib teeb meem li no. Kuv ntsib qhov teeb meem ntawd tag ces kuv tsis tau luag nyob hauv tsev ib leeg. Tab txawm wb nyob hauv wb lub tsev xwb los kuv yeej tsis tau luag. Kuv muaj ib tug phauj nws txawj txawj saib thiab nws hais tias txiv hlub hlub tsuas tshuav txog tus xeeb ntxwv es txiv los saib xwb. Zaj neej neeg tsuas hais xaus txij li no lawm xwb, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj.